Zapraszamy na unboxing. Hej, cześć wszyscy. Witamy w pierwszym odcinku na naszym kanale Urodzeni Gracze. Może otworzymy. Ja otworzę. Co teraz? Okej, jest mama. Co my tu mamy? Grę Jurassic World. No, fajne opakowanie. I... No daj, bo musimy to pokazać widzom. I... Uwaga, uwaga! Pułapkę i dinozaura. Może ułożymy sobie najpierw dinozaura. Ja dinozaura pułapkę, wiesz? Bo ja zawsze ludziki. No tak. Mapka ogólnie prosto wygląda. Wygląda ona tak o. I jak to działa? Już wam przedstawiam. Budujemy taką pułapkę. Podchodzi dinozaur i go łapiemy. No, sieć. Dobra, zaczynamy układać. Franek teraz pokaże wam dinozaura, który chciał zjeść akurat mięso i je, ale wie, że to jest mięso od naszego podarunku. Ogólnie on wejdzie w pułapkę, jak mu się nie uda, ale no, brat chciał pokazać, no to mu nie zabraniam. I teraz na końcu pokażemy, jak to działa. Dinozaur sobie idzie, bo zobaczył mięsko i jest zablokowany. For Jurassic Adventures One Colossal Video Game. A po polsku, jakby to przetłumaczyć, na pudełku to jest 4 jurajskie przygody, 1 ogromna gra wideo. I jeszcze mamy graj jako dinozaur i siej spustoszenie na wyspie. Przeżyj swoje ulubione momenty z filmów. Zaprojektuj własne wyjątkowe dinozaury. W pudełku od gry mamy instrukcję, która wygląda tak. A z tyłu ona wygląda tak. Mamy tu zestawy, które sprzedają. A musimy pokazać płytę, jak wygląda. Ja pokażę. Płyta wygląda tak. Zapraszamy na kolejne odcinki i podsumowując to, jeżeli fajny odcinek, dajcie łapkę w górę. No, fajnie, że dodali w ogóle dinozaura do limitowanej edycji. I no, podoba nam się gra. No, pudełko też nie najgorzej wygląda. Zapraszamy na nasze kolejne filmiki. Lekarz! No.